Diyos marinalda po sa indugabos mga tugang. Ngunya na Domingo sa tuyang pinagseselebrar ang pagbunyag sa satong kagurangnan. Sa Santa Misa niya tungunyan, sa tuya pong idulot, ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, pasasalamat dulot ni Doti Monte and family, Bunyag family, Melba Grijalvo and family, Thanksgiving Mass in honor of Black Nazarene and Saint Joseph offered by Llantero, Dicena, and Prado family. For all the blessings received offered by Llantero, Dicena, and Prado family, Thanksgiving by Celi Delgado and family, Thanksgiving for birthday blessing of Shalden Floresca, offered by Lagring Clarina, birthday blessings of Maria Faye Donna Rodriguez, offered by Sis Binang Bunyag. Special intentions for safe and good health of Rosalia Asense, Villaferte family, and prayer for complete healing of Richelle Silverio, offered by Janet Villaferte. For safe and good health of Viel Maria Faye Donna Rodriguez, and Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For safe and good health of Carmen, Cindy, Arnold II, Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Binang. For safety, good health, and financial blessing, to Roderick, Mary Jane, Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, Judy Marie, Luis, Marie, Bibi, and Joseph, offered by Llantero and Dicena and Prado family. Prayer for the eternal repose of the souls of Antonio, Faustino, Severino, Salvador, Cesar, and all souls in purgatory, offered by Sis Doti Monte and family. For the souls of Melquiades, Paz, Basilio, Rosario, Maria, Fernando, offered by Norma San Benaventura. For all the souls in purgatory, offered by Melba Grijalvo and family. For the soul of Teresita, offered by Alcisto family. For the souls of Epifania, Ronald J., Yolanda, Antonio, Saturnina, Gregorio, Irene, Aaron, Pablita, Jose, Lorenzo, Joel, Carmen, Maria Corazon, pili kay Jesus bilang Mesiyas na tagapagligtas. Napadigdi siya para sa satuya, as sinabuhay siya sa pagdusay kan sa iyang sadiri para sa kaligtasan kan gabos. An kafiestahan kang pagbunyag din kagurangnan, iyo an pagtatapos kan enterong panahon kan Pasko nin pagkamundag. Pagkatapos kaini, mapuon ang mga ordinaryong aldaw nin taon. Ang selebrasyon niya tungo niyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga City. Matindog po ang gabo sa sinmog mga awiton na awit sa pagpuon. Check. Sa ngaran Amen.
Ang grasya ni Jesucristo kagurangnan ta, ro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabot. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako tans kong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos Na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos. Asin sa indo do mga tugang, na na ako'y ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaas, asin sa daga katuninungan, sa mga tao ikaw magpaparang kasalat ka inabang. Ako'y mahirap ka na nagtutukaw sa tuo ka naman. Mahirapi kami kaikasanan banal, ikasanan ikasanan kahalang ka Jesucristo kaiba. Mamibi kita. Ama sa langit, pinahayag mo kay Kristo na sa imong aki, huli tatingog na nagtaram sa lasalog sa Hordan, ang gabos naghihiras kan pagkaniaki ni Kristo. Lugod magsunod kan sa imong inagihan na paglingkod sa tawo, asin ipinakapahiling ang kamurawayan kan sa iyang kahadean, sagkod sa katapusan nin kinakban. Huli kay Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan tataramon.
Sa babasahon, pigpapagirumdum kita ni Propeta Isaías na malingkod sa katanusan bilang mga linalang nin kagurangnan. Hemateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan nagsabi, "Uya an sakong surugoon, inampon ko siya sa kong pinili. Yaon sa iya an kaugmahan nin sakuyang kalag. Itinao ko na sa iya an sakuyang espiritu. Tanganing ikataon niya ang katanosan sa mga banwaan. Dai siya nagkukurahaw, an sa iyang tingog, dai nadadangog sa mga tinampo. Dai niya binabari ang ronot na kawayan. Dai niya pinaparong ang mitsa na nagkikimat-kimat. Maimbod na dinadara niya ang tunay na katanosan. Dai siya nag-aalang-alang. Dai siya mapadaog, sagkod ang tunay na katanosan, ikapamugtak sa daga. Hulita ang mga kapuroan, naghahalat kan sa iyang togon. Ako ang kagurangnan. Ika inaapod ko na maglingkod sa katanosan. Ika dinadara ko sa kamot. Ika sa kong linalang, ginibo takang tipan nin banwaan, asin liwanag nin katanosan. Sa pagmuklat kan mga mata nin mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikluman na bilangguan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bendisyon nin katuninongan, an itinao nin kagurangnan sa saiyang banwaan. Bendisyonin katuninungan an itinaonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Mga aki nin Diyos, itao nindo sa kagurangnan, kamurawayan asin kapangyarihan, itao sa kagurangnan. Itao sa kagurangnan, kamurawayan nin simbahan, sa saiyang banal na simbahan, sambahon an kagurangnan. Bendisyonin katuninungan an itinaonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Ang tingog nin kagurangnan, nasa ibabaw nin katubigan. Ang kagurangnan, nasa ibabaw nin mahiwas na katubigan. Ang tingog nin kagurangnan, pano nin kapangyarihan. Ang tingog nin kagurangnan, pano nin kamurawayan. Bendisyonin katuninungan an itinaonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Ang Diyos nin kamurawayan, minadaguldol, sa saiyang templo, gabos minakurahaw, pag umawon. Sa ibabaw kan baha, naghahade an kagurangnan, hade sagkod paman. Bendisyonin katuninungan an itinaonin kagurangnan sa saiyang banwaan. Para kay San Pedro, ang pagbunyag kay Jesus, sarong pagpapatutuo na siya ang linahidan kan Espiritu Santo, asin tinauan nin kapangyarihan. Ninhuli ka ini, nagibo siya nin mga karahayan, asin pinaumayan niya ang mga pinasakitan kan demonyo. Siring man kaiyan ang satuyang pangapudan bilang mga binunyagan ni Kristiyano. Linahidan kita tanganing magin kitang kabtang kan buhay ni simbahan, asin makasaro sa saiyang trabaho na iyo ang misyon ni Kristo sa kalaban. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin mga gibo. Si Pedro nagsabi kay Cornelio, asin sa mga tao na nagkakatiripon sa saiyang harong. Ngunyan sa kuyang tunay na nasasabotan na ang Diyos dainin pinapalain, kundi inaako niya ang may pagkatakot sa iya, asin nagigibo kun ano ang matanos, minsan tagasaen na banwaan. Ipinadara niya ang sa iyang tataramon sa Israelitas,
ibinareta an katuninongan na dara ni Hesu Kristo, na iyo an kagurangnan kan gabos. Aram nindong padagos ang nangyari sa bilog na Judea. Nagpoon siya sa Galilea, pagkatapos na ikinahulit ni Juan ang bunyag. Ansa kong sinasabi, iyo si Jesus Nazareno, linahida ni Diyos sa bagsik kan Espiritu Santo, naglibot, naggibo nin karahayan, asin nagbulong kan mga pinapasakitan nin demonyo, hulita ang Diyos, yaon sa iya. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Jesus, dai na nga ipo na bunyagan ni Juan, duman sa salog nin Jordan. Alagad ang pagdulok niya kay Juan, nagpapahiling ning sarong magayon na halimbawa sa mga tao. Ang tingog na hali sa kalangitan, nagpapatutuo kan misyon ni Jesus. Ipinapamidbid si Jesus bilang surugoon ng Diyos. Sa Ebanghelyo, asin sa enot na babasahon, pinapagirumdum kita kan sa tuyang pangapudan bilang mga binunyaga na Kristiyano. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kamarahay na bareta. An kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ini an ipinapasabot ni Juan sa mga tao. Kasunod ko, maabot an orog na makapangyarihan kisa sako. Daingani ako maninigo na dumuko sa paghubad kan bugkos kan sa iyang sapin. Ako nagbubunyag sa tubig, siya mabunyag sa indo, sa Espiritu Santo. Kan mga aldaw na idto, si Jesus nag-abot hali sa Galilea, asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Kan si Jesus naghahawas na sa tubig, nahiling na ang langit na buksan, asin ang Espiritu Santo siring sa salampati. Huminilig sa iya, sarong tingog na hali sa langit, nagsabi, Ika sa kuyang aki, sa kuyang namumutan, sa kuyang padangat. An marahay na bareta, nin satong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, O Kristo, matukaw po ang gabos. Inot sa gabos, pinapaabot ko an sarong marahay, banal na aldaw na Domingo sa Satuya Gabos, lalong-lalo na sa mga tugang nyato na nagsisimbangon yan online sa paagikan sa tuyang makabagong teknolohiya. Sa inman po kamungunyan, sa harong, sa biyahe, an samuyang pagpangadji, asin kamo kaibanan sa pagdulot kan misang ini. An success sarong kamauutan nin tao, nag-aadal tanganing ma-achieve an inaapod na success.
Kaya baga pag nag-graduate, masteram kita, congratulations. Na-achieve na niya sa iyang goal. Ang sarong politiko, pag nanggana sa eleksyon, kino-congratulate man, as in sinasabihan, more power, good luck. Na-achieve man niya sa iyang kamautan na magserbi sa banwaan. Sa paagi kan mga political affairs o mga political strategy na ginigiribo ninda. Sa mga negosyante man, pag nag-jackpot o kaya naglalangkaw ang ganansya kan sa indang kapital, kung saan man ninda yan pinag-invest, mataram man kita, uy, marahay ka pa man, naka-jackpot, asin nauugma kita, ta na-achieve ang sarong goal. Asin mataram kita, successful ngayon siya sa iyang negosyo. Naghahapot pati kita kung ano ang sikreto. Ano ang sikreto ta nagkaigwanin success ang tao. Tanganing gayud, pwede tama na ikopyahon, arugon, o kaya gamiton taman sa satuya man na sa diring diskartenin pagkabuhay. Pag hinahapot ta sinda kung ano ang sa indang secret, sa indang success, mataram man sinda ay kawasa kaya matitibay an sa kuyang mga kaibanan. Mataram man po an iba ay matibay kaya an samuyang head. An samuyang leader, mga marayan sa iyang padara. Mataram man an iba ay madunong kaya an samuyang kaibanan, an samuyang manager, an sa kuyang pinagkakatiwalaan, matitiwalaan ko talaga, asin siya sarong taong madunong, skilled, talented, kaya successful ako. Asin ang iba pa, kawasa kaya ngaya smart ang taong ini. Smart kaya siya, kaya naging successful siya, na-achieve siya. Subot sabihon, pag naghahapot kita kan mga sikreto kung taano ta na-achieve ang sarong goal, asin masasabing successful ang mga tao, mataraman kita ay kawasa kaya ang sekreto iyo an sa indang tibay. Tibay sa kadunungan, tibay sa karakter nin pagkatao, tibay sa siguro talented or skilled ang sarong taong iyan. Kaya naging successful ang sarong bagay. Kaya nga ni igo kitang kasabihan, gababagang mga kasabihan na necessity ngaya is the mother of inventions. Igong pangangaipo, kaya na-discovery ang sarong bagay. O kaya sacrifice ngaya is the fuel of success. Sa iba kaya po? Nagparasakripisyo kaya, nagparapagal kaya successful. Necessity is the mother of inventions. Mataraman ang iba, sacrifice kaya ngaya is the fuel of success. Pero kitang mga Kristiyano, Katoliko, 2,000 years old na ang simbahan, pinunan ni Kristo, ang simbahan na ini, daradara niya ang 12 apostoles, asin nagkapirasa na ng mga parasunod, alagad 2,000 years after, mataraman po gayud si Kristo, successful ako, na-achieve ko ang sakuyang goal, gulpinaan sa kuyang followers, saro sa pinaka-powerful na relihiyon sa kinakban after 2,000 years. Iyo ang sa kuyang inisip, iyo ang sa kuyang minauot, kaya iyaon mataram man ng gayud ang kagurangan, minhulita na-achieve ko ang sa kuyang goal, successful ako. Alagad ko nahaputon taman gayud ang kagurangan, kung igo kitang chance na haputon ta si Hesus Kristo, Lord, ano ang sa imong sikreto? Ano ang secret mo? Kung taano ta successful ka? An iba nawara na sa kinaban, an iba natunaw na, an iba garusa ng bula na nag-abot, tapos biglang nawara sa istorya kan kinaban. Alagad ika, an sa imong simbahan, nagdadanay pa man giraray. Ano an sa imong secret? An iba ngani,
na mga ansimbahan, may mga kaluyahan man. Pero alagad ta, ta successful ika. Minsan, ang mga kapadian mo, ang mga madri mo, ang mga relihiyoso na nagusunod sa imo, minsan, bako man perfecto. Minsan nga ni, iyo pa minsan ang nagpapakraot sa simbahan. Pero alagad ta, ta nagdadanay ang simbahan. Ano ang secret mo? Hahaputon taman gayod si Lord. Ang secret gayod, sa pagtubod ko mga tugang, iyo ang ibanghelyo ngunyan. Bunyag. Mayong ibang secret na bakunang secret, iyo ang bunyag. Ang simbahan ni Jesucristo nagdadanay, asin nagiging successful sa anuman na pagkakataon, panahon, asin taon, anuman na inagihan kan simbahan sa istorya kan kinaban, ang sekreto kaiyan, iyo ang baptism. Bunyag. Itinao kan Diyos, ang sa iyang espiritu, sa mga bunyag. Bunyag ang sekreto kung tano ta successful si Jesus. Asin gayud, nagtutubod ako, na bunyag man ang sekreto kung ano man ta nagiging successful kita sa satuyang mga paghihiro sa parokya. Ang parokya, mataraman kita, ay matibay ang parokyang yan, magayon ang simbahan, ay maray kaya ang padi, o kaya mahigos kaya si Father, ay grabe kaya ang suportakan parokya, o kaya uy matibay kaya ang pastoral council, o kaya ang mga organizations kaya buhay na buhay. Totoo. Alagad, ang sekreto, bako duman sa tibay kan padi, bako duman sa talents kan mga kaibanan niya, kundi duman sa bunyag. Bunyag ang sekreto kung taano ta successful ang parokya. Bunyag man ang sekreto kung taano ta successful ang sarong organisasyon, ang sarong kongregasyon nin mga relihiyoso. Taano ta sinda nagpapadagos? Baptism. Bunyag. Bunyag ang sekreto kung taano ta successful ang satuyang mga paghiro. Salamat sa tamatitibay, madudunong, ang iba banal, skilled, talented, ang mga yaon sa simbahan gayon. Pero alagad, bako ining totoo sa gabos-gabos. Ninhuli taan utang na buot o an kusog kung tanaw taan simbahan nagdadanay, nagiging successful, mayong iba, kundi ang kapangyarihan kan bunyag. Anong kapangyarihan igwa sa bunyag? Ta sinasabi niya to, na ang sekreto kan simbahan, iyo ang bunyag o baptism. Sa berso kan Ebanghelyo ni San Marcos, verse 11, chapter 1, sinasabi na ang mga tataramo na ini, ikaan sa kuyang aki, sa kuyang namumutan, sa kuyang padangat. Yun, iyo ito ang sekreto, ang pagpadangat kan Diyos sa sarong tao sa momento na siya bunyagan. Ang pagpadangat, ang pagsadiri kan Diyos sa lambang saro sa satuya. Na anuman na agihan ta sa buhay, padangat kita kan Diyos. Asin ang pagpadangat na ini kan Diyos, iyo ang success kan lambang saro sa satuya. The love of God. Kaya baga minsan, pag dapang-dapa kita, naghihilang kita, nag-aagi kita sa problema, dinidimalas kita, igwang magabat, an satuyang inaagihan sa buhay. Minsan daradara taan gabat, bako sa nagayud kan satuyang mga katikapuan, kapagalan, mas gaman gayud kan mga kasalanta, na dai kita makahali-hali. Daradara ta asin nakakapagabat sa satuyang pagkabuhay. Pero pag pinagirumdum kita kan mga tataramo na ini, kan verse 11 sa chapter 1 kan Gospel of St. Mark, sinasabi digdi, you are my beloved. Yan, padangat ko ika. Naghihilang ka, nakahiga ka sa imong inihigaan, dahil ka na nakakabuhat, alagad pag nadangog mo ini, na inako mo kan ikabunyagan, padangat ko ika. Nagtataunin kusog
sa imong kasakitan, problema, katikapuhan, krisis, igwang Diyos na nagtataram sa imo. Ika ang sakuyang aking padangat, namumutan ko ika. Iyo iyan ang success, ang sekreto kan success kan lambang Kristiyano. We believe in God who loves us to the end. Ang pagkamuot sa lambang saro sa satuya, anuman na sirkumstansya, kondisyon o sitwasyon nin pagkabuhay, ang pagpadangat kan Diyos, nagpapakusog sa to, ang pagpadangat kan Diyos, iyo ang nagtatao sa tuya, nin kapanuan nin buhay, asin nin huli kaiyan, nagtataram kita, successful ako, successful kami, successful ang kongregasyon, successful ang organisasyon, successful ang parokya. Mayong ibang rason, bunyag. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos, samang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga. Asin ke Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakas sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos, amang makakamhan. Hale duman, mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. pamibinin banwaan, kita gabos na binunyagan, kita mga aki nin Diyos. Isinaro kita ki Kristo. Hagadon niya to, an sa tuyang sadiring mga kaipuhan, asin man kaipuhan nin sa tong kapwa. An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang simbahan nin Diyos, tanganing maging tunay na simbahan nin mga dukha, inaapi, asin nagtitios, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Ang mga namamayo nin banwaan, poon sa presidente, sagud sa huring kapitan nin barangay, tanganing hinguwahon ninda, an katanusan, katuninungan, asin pagkasararo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na nasa kaurasaan, mga nagtitios, nabibilanggo, asin dai natauanin katanusan, tanganing daisinda mahalean nin paglaom sa Diyos, na iyo ang dalan, ang katotoohan, asin ilaw, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing masabutan niya to ang halaga kang bunyag, asin maglakaw sa dalan nin pag-arog kay Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan niya mong Diyos, ika sa muyang Ama, kami sa imong mga aki. Hari pagsikwalan an sa mong pamibi. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
tindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansako, asin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ining atang sa pagpahayag kan samong pagpasalamat asin pagtubod, sa imong aki sa pagpara kan kasaklan nin kinaban, siya na naghahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas sa danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakama na daing kasagkoran. Huli tangunyan, pinahayag mo diyan kay Kristo, an misteryo man sanakan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin magpahiling siya sa pagkatawo ming magagadanon. Binago mo kami sa kamurawayan kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Maluhod ko ang gabos. kagurangnan ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng buhon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Ina kami nagoromdom kan sa iyang pagagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing ka sagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buhot mo sa daga, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi at sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod, kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, nagahade, sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero ning Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero ning Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero ning Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po ang kabos. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, kakanon na langit nun, tinaumo sa mo. Himation mi an sa imong aking namumutan, asin kami maging tunay na mga aki mo, huli sa iya nabubuhay, asin naghahade sa panahon na daing kasagoran. Amen. Amen. Malud po ang gabos sa pagpamibi kang Horacio Emperata. Diyos na samong Ama, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihinguwa sa pag-adal kan hinalean, kan hiro, asin paglakop ka ining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot, asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara ka ining pandemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, tawan mo kami nin biyaya na maginguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nagsasakit. Inihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo ni Jesus, Divino Rostro, Nuestra Señora de Peña Francia, matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya ito ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father J.S. Aguilar. Salamat po. Ang satuyang mass sponsor asin choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa satuyang lector asin lay minister, asin sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang management and staff kan Converge sa padago sa pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan Domingo alas 6 nin aga sa Converge Channel 9. Ang Misa nin Banwaan madadalan man po sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan. Asin data po paglingawan na i-like asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na po si mga nasa harayong lugar na dai nakakapag-attender ni Santa Misa. Salamat po. Sin matindog ng gabos para sa huring bendisyon. An gurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo nin Diyos na makakamahan. An Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.